Élégie à Paul Drouot. Si mon jardin d'automne entouré de lauriers peut, de son harmonie, couronner votre tête, permettez, Paul Drouot, que ce soir je m'arrête, votre livre à la main, dans le parc effeuillé. La voix du souvenir fait trembler le silence. Votre ancienne pensée monte comme un jet d'eau. Entre la terre et Dieu, je sens votre présence. La cendre est dispersée, vide est le tombeau. Mes doigts, pieusement, désenlacent les pages, fauchant le parfum de ces murs sauvages, dont l'éclat langoureux répand, en s'écrasant, sur la bouche enivrée, une goutte de sang. Oh, comme votre mort ressemble à votre vie. Dans l'espace creusé par là où l'ennemi, dans votre éternité vous gardez sur les mains tous les reflets d'amour serrés dans ce jardin. C'est la vigne et le lys qui sont vos immortels. Trop, malgré l'orage et la douleur fidèle, malgré la boue offerte au creux du chemin nu, malgré ce que je sais, malgré ce que j'ai vu, je ne puis vous imaginer qu'en la lumière d'un manteau ruisselant de rubis et de lierre, pareil aux jeunes yeux que Vénus, au matin, fait danser sur un lit de grappes de raisin. Élégie à Lionel Desrieux, celui-là dont la vie entourait la jeunesse, repose maintenant dans l'aurore des soirs. Ses yeux sont clos, la lourde argile qui l'oppresse porte un laurier d'azur fleuri d'un crêpe noir. Le temps qui n'a souci ni du noble courage, ni du rêve mouvant des hommes en chemin, comme le blé nouveau que les faux se partagent, le coucher dans son temple et pris dans son destin. La croix du souvenir monte seule la garde, au sommet du talus qui creuse son tombeau. Le passé le défend, l'avenir le regarde, la gloire, à son rouet, chante sur son repos. Grain de l'été, son sang mûrit la conquête. Étoile, il a sa part au feu du firmament. Taillez le marbre blanc, tenez les roses prêtes. Femme, agenouillez-vous, ce Dieu fut votre amant. 2 fois l'éternité gravit le promontoire, devant Vénus qui pleure et dénoue ses cheveux. Monseigneur Saint-Denis le dresse dans l'histoire, l'archange Saint-Michel le sacre dans les cieux. Ombre de mon ami, quand renaîtra la vie, je dresserai la table en face du vieux puits, et, comme au jour ancien, les muses réunies vous serviront le vin dans la coupe des fruits. Élégie pour Jean-Marc Bernard. La rose s'est épanouie, et le jardin de France est recouvert de sang. Jean-Marc Bernard, pour la patrie, vous êtes mort. Voici le temps, venu des étés de Provence, où je vous rencontrais à Orange, vivant et lointain soir. Les hymnes et les danses s'enlaçaient sous le ciel qui drapait le grand mur. Votre muse, Jean-Marc, était un fil d'azur flottant sur un rouet de source. Maintenant, vous avez accompli votre course et,
par le grand chemin des armes, rejoins Dieu. L'arc de triomphe est au milieu, du soleil monte la garde. Le vent, sur les lauriers, fait des signes de croix. Comme ma terre vous regarde, Jean-Marc Bernard le Dauphinois. Élégie à Paul Fiol, ta mort, mon noble ami, comme tu l'as choisi et comme tu voulus qu'elle te ressemblât. Ton ardeur étouffait dans les murs de la vie, des ailes se mouvaient quand tu tendais les bras. L'éternité des dieux, cette sombre maîtresse, penchait son corps d'airain et de fécondité sur le lit trop étroit où ta vaste jeunesse forgeait à coups pressés ton immortalité. Des remparts d'herbe courts ayant franchi la porte, le laurier sur le front et la grenade au poing, tu montas à l'assaut et rejoignis l'escorte des messagers français qui ne reviennent point. Maintenant dans ton ombre, ou mieux dans ta lumière, refoulant les sanglots de la vaine pitié, je reprends gravement les routes de la terre qui s'ouvrent sur les champs de l'heureuse amitié. Je marche à ton côté comme à côté d'un astre, vers les quais alanguis où s'appuient les vaisseaux, et le vent de la mer sur les cris du désastre jette des souvenirs, des fleurs et des rameaux. La peur est frémissant du sommeil des tartanes, le cœur des mariniers rêve dans l'entrepont, la romantique voix de la nuit courtisane te part, te conduit, te nomme, te confond. Elle ne sait encore, la belle magicienne, que l'enfant qui joua de ses lourds colliers d'or ne s'accoudera plus à la rampe athénienne, non puis-je, après Dieu, si cela le décore. Que cette volupté, dans sa sainte ignorance, t'offre de diadème aux jeunes conquérants. Ces vaisseaux, ces appels, ces hymnes, ce silence, c'est la latinité qui reconnaît son sang. Marchons encore, je veux oublier le voyage qui dresse sur mes yeux l'espace et l'avenir, et, très humainement, penché sur ton visage, croire que, déjà mort, tu ne pourras mourir. Vois, la lune est levée sur le monde des îles, la mer cerne d'azur la coupe de Gyptis. Ton corps n'est pas couvert de ténèbres et d'argile. Sur ta bouche il y a l'amour et dans ta main le lys. Tu vis, tu vis, tu vis. Les pêcheurs dans les barques, les clochers dans le ciel te montrent le matin que l'Orient, ce grand berger, conduit et parque dans le golfe des dieux méditerranéens. Les vierges t'ont tressé la couronne d'acanthe et te portent le vin dans l'amphore de grès. Sous ce feuillage clair, mets ta tête vaillante et bois ce pur raisin que Cérès préparait. Je suis agenouillé dans l'éclat de la stèle et mon cœur attentif ne s'en sépare pas. Oh mon ami, ta gloire est une citadelle dont je serre l'écho tragique dans mes bras. Élégie à Émile Verhaeren.
Véraraï, j'ai suivi de la Seine brumeuse, par un matin d'hiver, le cours silencieux et gravi pour vous voir la côte sinueuse qui mène à la maison des chants mystérieux. La paix qui couronnait les meubles et les livres se transforma soudain quand je fus devant vous. Dans vos yeux que brûlait une flamme de cuivre, se reflétait le parc frémissant de Saint-Cloud. Votre voix, dans l'écho d'un songe fantastique, était un lorbe froid qui sonne le tocsin, et vous sembliez porter, douloureux et tragique, sur votre cœur blessé l'agonie de Louvain. Oh, tous les carillons épouvantés des Flandres, que je les entendais dans ce recueillement. Un sceptre s'agitait sur un palais de cendres, des corbeaux tournoyaient sous des flaques de sang. Vous m'avez dit, voyez sur ces routes fumantes le cortège sans fin d'un peuple humilié, ces cités éventrées, ces églises béantes, et, sur tous les autels, Rubens crucifiés. La journée déployait sa tendresse glacée, et Paris grelottait dans ses 4 horizons. Votre cœur, votre voix, vos yeux, votre pensée étaient un laurier noir planté dans la maison. Je pressai votre main et retrouvai la porte. La Seine caressait les bouquets de passis, et, la gloire et la mort me faisant une escorte, j'offris toute mon âme à tout votre pays. Ce poids d'éternité, de deuil et de vaillance, ne pouvait-il suffire aux balances de Dieu? Fallait-il, Véraraï, parfaire l'abondance, en mêlant votre vie au combat furieux? Vous n'êtes plus. L'enfer des machines humaines, comme dans la tranchée, a broyé votre corps. Et la nuit qui laboure et repeuple la plaine ne laisse aux souvenirs que leurs étoiles d'or. Éligie à ma sœur Germaine pour la mort de Jules Julien. Pitié, pitié, la terre s'ouvre davantage, l'aube s'engouffre dans la nuit. La jeunesse, haletante au sommet de l'orage, pareil à l'arbre perd ses fruits. Le sang roule le sang, la plus haute montagne écarte ses flancs dépouillés, et, sa faux aiguisée, hurlant dans la campagne, la mort nivelle le laurier. La cohorte en lambeaux des dieux et des martyrs dresse son cœur sur une croix. L'éternité l'appelle et l'espoir la déchire. Entendez son acte de foi. Vivant qui ne vivait que du prix de sa gloire, le sacrifice est en chemin. Il vide les maisons et repeuple l'histoire. Pitié, pitié. Tout le bon grain s'en va. Les moissonneurs sont indignes des maîtres. Notre douleur sur les tombeaux, devant l'immensité, n'ose se reconnaître. Les larmes sont-elles des flots? Oh, ma sœur, le vaisseau de l'amour invincible s'est brisé dans sa pleine ardeur. Jaloux, le noir destin l'avait choisi pour cible, sans se soucier de ton cœur. Innocente et les yeux meurtris, sur le rivage, tu le regardais s'avancer. Te doutais-tu, ma sœur, qu'il portait l'équipage de la tendresse du passé? Que le vent te trompait lorsque, pieuse et belle, les mains jointes devant la mer, tu criais: mon époux est-il dans la nacelle? Il faut tailler le buis amer et brûler à la chaux la rose éblouissante. La vague a tout enseveli,
Les mâts de l'avenir craquent dans la tourmente. Ma sœur, la cendre est sur ton lit. La lumière brisée au rocher de la rade, ton corps ne s'approche plus. Jette au feu du bûcher tes robes de parade, l'ombre suffit à tes bras nus. La voix sainte des morts domine la tempête, son accent le goût de Dieu. Sur le grand seuil meurtri, elle vibre et s'arrête. Quel est ce chant mystérieux? Dit l'épouse. Quelle est cette aube religieuse qui disperse toute ma nuit? Quel est ce rayon d'or sur mes mains anxieuses qui me commande et qui me suit? Le printemps renaît-il contre la maison noire? L'été germe-t-il sur le deuil? Pourquoi sur ma défaite un chemin de victoire et sur ma piété mon orgueil? Ma lourde solitude est-elle plus humaine que mes plus beaux enlacements? Mieux que l'amour, le ciel qui me parle m'enchaîne. Vais-je vivre de mon tourment? Ma sœur, le souvenir qui porte des couronnes, dont le sang forge les fleurs, dont le cortège noir des cris qui l'environnent, n'appartient plus à la douleur. Sois devant lui, ma sœur, comme au pied des collines, vers l'auréole des sommets. Marche, passe le fleuve et le torrent d'épines, le beau chef que Bellone aimait. Monté sur un coursier scellé par un archange, t'apparaîtra les bras ouverts. Ne compte pas le temps. De la terre à la grange, règne l'espace de l'hiver. Marche, la route est longue et dure, et ta jeunesse, pour étreindre l'éternité, doit passer ses épis de joie et de tendresse au meule de la sainteté. Ma sœur, mets en lambeau ta robe nuptiale. Le lin de Dieu t'attend là-haut. Marche dans les rayons de la forêt royale qui tend vers toi ses purs rameaux. Élégie à Pierre Jourdan, nymphe de l'amitié, déesse du courage, en l'honneur de l'enfant qui, dans ce paysage, déploya sa pensée et nourrit son amour, cueillez les jeunes buis, pavoisez la tour, des fontaines d'azur, ces limpides couronnes. Que Saint-Sauveur s'anime et Jean de Malte sonne, rose et carillon pour la mort du guerrier. Pierre Jourdan, c'est le printemps que vous aimiez. Par le ciel déchiré s'engouffre la lumière. L'arbre crie déjà le soleil en poussière. Mais sur les routes d'or, des voiles aussi près. Jamais d'un cœur plus sûr, d'un esprit plus secret, je ne me suis penché contre sainte victoire. La montagne latine est un bouquet de gloire que, ce soir, je respire avec avidité. Est-ce le pur flambeau de votre éternité qui jette tant d'éclat sur ces mouvants espaces? Oh mon ami, mes pas tremblent sur votre trace. L'homme était un archange et je vous reconnais. Les amandiers ont des fleurs blanches, les genêts, entre les pins et les peupliers se balancent. Quand Dieu n'avait créé l'héroïque distance, je savais vous parler. Maintenant je ne puis. Voici le parc désert dont vous coupiez les buis, comme vont les cueillir, en mémoire attentive, ces muses que j'appelle et dont l'âme plaintive se blottit, parfumée, dans la robe du vent. Pourquoi tant de clarté sur tant de dénuement, jeune Dieu séparé, malgré tout, de ma terre? Ce mélange d'ardeur et d'ombre funéraire épouvante à la fois ma croyance et mon cœur. Pourquoi cette guirlande au front de ma douleur? Pourquoi la nuit n'est-elle entière sur nous-mêmes? Tout ce qu'on veut, tout ce qu'on prend, tout ce qu'on aime, avec la mort n'est donc pas mort? Pierre Jourdan,
Je vous revois au seuil de votre éloignement. Le vaisseau, dont la coque était la destinée, haletait dans le port. La Méditerranée, frémissante et sec, réouvrait votre tombeau. Vous ne reviendrez pas dans la cité des eaux et du silence où ce printemps ose renaître. Et, malgré les tourments qui divisent mon être, je tarirai mes pleurs, sachant que vous voulez que ce ciel reste pur sur nos cœurs désolés.